Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa' chesta crianza, ognuno ha da tenè chistu pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi' Vicenza. St'anno m'è capitata n'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Maronna, si ce penzo, che paura, ma po' facette un'anema e curaggio. O fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura. Io, tomo tomo, stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del trentuno. O stemma cu 'a corona 'ncopp' a tutto, sotto na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista 'e lutto, cannela, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore ce steva n'ata tomba piccerella, abbandunata, senza manco nu fiore, pe segno sulamente na crucella. E 'ncopp' 'a croce appena se liggeva Esposito Gennaro, netturbino. Guardannola che pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Questa è la vita, 'ncapa a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava che pure all'atu munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero, s'era già fatta quase mezanotte e i' rummanette 'nchiuso, prigiuniero, muorto 'e paura 'nnanze 'e cannelotte. Tutt' a nu tratto che veco 'a luntano? Doje ombre avvicinarse 'a parta mia, pensaje, stu fatto a me me pare strano, stongo scetato, dormo o è fantasia? Ate che fantasia! Era 'o marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano, chill'ato appriesso a isso un brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Int'a stu fatto io nun ce veco chiaro, so' muorte e se retirano a chest'ora. Putevano sta 'a me quase nu palmo quanno 'o marchese se fermaie 'e botta, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a don Gennaro, Giovanotto, Da voi vorrei saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa d'uopo, quindi, che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia, io nun v'avesse fatto chisto tuorto, mia moglie è stata a fa' sta fessaria, io che puteva fa'? Si era muorta. Si fosse viva ve farria cuntenta, pigliasse 'a casciulella che quatt'ossa e proprio mo, 'Int'a stu mumento me ne trasesse dint'a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Famme vedé, piglia sta violenza. A verità, Marchè, me so' scucciato 'e te sentì e si perdo 'a pacienzia me scordo che so' muorto e so' mazzato. Ma chi te crire d'essere nu dio? Ccà dinto 'o bbuò capì che simme eguale, muorto si tu e muorto so pur'io, ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me che vi natali illustri nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale Pasca e Epifania, t' 'o vvuò mettere 'ncapa 'int' 'a cervella che stai malata ancora 'e fantasia? 'A morte 'o ssaje che d'è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo, trasenno stu canciello ha fatto 'o punto ch'ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto? Pirciò stamme a sentì, nun fa 'o restiv, suppuortame vicino che te 'mporta. Sti pagliacciate 'e fanno solo 'e vive. Nuje simmo serie, appartenimmo 'a morte.